Ikibazo co kuronka amazi cabaye ndanse muri quartier Mirango, zone Kamenge, komine Ntahangwa. Bamwe mu banyagihugu bahaba bamenyesha ko baheruka kubona amazi mu marobine yo mu nzu haraciye amezi atari make, no kuyaronka abashikira zimvye kubera kuyunguruza. Babaca nk'igihumbi canke amajana indwi kw'ibito canke gaca barondera abandi nyene bakushobora kuja nk'ayo mu Gatunguru, bamwe badashoboye kuja benshi baca batuma batagisipera. Nk'ubu nk'aha aje ndajanye kuri witi aho hepfo kwiti ndakura ngaho nyene he usanga nyene vyishe ari ingwara nyene n'uburuhe kenshi burahaba. Ico twobona nuko nyene inzoga ngo baduha amabomba arahari, ahubwo habuze amazi. Nk'umungu menshi barafise amabomba agera nk'amezi 3 umwaka atamazi aje. Umukuru w'umutumba wa quartier Mirango Mazimpaka Marius amenyesha ko hari umugambi wo kugwiza amabombo rusangi kugira bahangane n'iryo kena ry'amazi, bongera bahimiriza abanyagihugu uburyo bwo kwikingira ingwara zifatiye kw'isuku rike. Nyene icubahiro mukuru w'igihugu baratuzaniye amazi bitawota, turafise amabomba ashika nk'atanu y'ayo mazi. Abenegihugu mva bica bisahiriza umwanya ayo mazi umwanya regide zumva amazi regide zumva yabuze. Turafise na Croix Rouge yaraduhaye amazi aho aha kuri 11 na ikana na etat nuzeye protection civile barabatuzanira amazi ngaho kuri witi. Rimwe zaribonekeje, mugabo turabona ko ubu mino misi izo ngwara umva zapungutse aha muri quartier ya Mirango ya mbere, kubera bivanye n'amanama twe turakoresha abenegihugu bivanye mva n'abaganga bakorera muri akarere muri zone Kamenge, ngene bariko barigisha abantu mumva umwanya mva amazi ataraboneka mva uko nyene abenegihugu babishaka, ingene mbo bovyifatamo ca tubigisha mva kugira isuku, gukaraba neza n'amazi meza n'isabuni kugira ngo izo ngwara mva bazikinge. Tubibutse ko ishirahamwe Regidezo ryatangaje ko ibikoresho bimwe nk'amatuyo bimaze gushika mu ntumbero yo kugerageza kuronsa amazi abanyagihugu.